Match pass paya kai choroi chong ele chara chara. So so ro ka tao thile ka. New Safari, reclaim your life. Oh, stadium sing tong sir, stadium. Ravindra Jadeja. अच्छी गेंद आगे की तरफ और Borok bamani hohok sile. Labuschagne का अच्छी पारी खेली है। सेमीफाइनल की तुलना में देखें तो बहुत ज्यादा इन कंट्रोल दिखे मार्नस लाबुशेन। ये इस वर्ल्ड कप में तीन बार आउट हुए left arm spinner Labuschagne. तो सीधा प्लान है जडेजा के सामने कि रन नहीं बनाएगा, चलेगा, विकेट नहीं देनी है। लगभग 17 गेंद डाली है जडेजा ने, सिर्फ आठ रन बनाए। जडेजा का भी प्लान रहेगा उनको वो डिफेंस में बीट करने का। Pura SD, pura SD. Out, out. Out, out. Out. Pura borok mani bar hoise. Out, out. Out, out, out. Are, miss और ये डिसीजन अंपायर को काफी चीज देखना पड़ता है, बॉलर कहाँ से डाल रहे हैं। जब बॉल पैड को लगता है, बुमराह का अगर एंगल देखेंगे तो वो एज के बीच से डाले ये गेंद। अंपायर को पेशेंस रखना चाहिए यहाँ पे। Match pass paya kai choroi chong ele chara chara. So so ro ka tao thile ka. Ke mungsa cricket yellow paya se ke masi bo. Baji si sara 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 se ke. Bai ba tokha. Cricket. India rok pa paina paya kisa risk wngwi tongkha. Hingke abo no paya sak jora tongkha, abo no saimanya tongkha, pai khele jabardast. Ai tong tong lai pai hake. Rok rok video khe nai tongdi. Hingke te bro baji koma nukho na rok. Bas pai ko bas baji se roi so so la pra sara sara. Hingke pai hake tei nung nai ko. Nai tongdi kwrwngwi. Joto borok India no support khai rwbai pura pura aswk ang nukho na pura stadium hai tongo. Ayang o bwskangni khe TV hai khe choli tongo ta khe tabok borok hai ni nai tong kwbangma. Ayang o kwbangma aswk kwbangma se. Out! Body, body. Are bhai, are bhai, oi, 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 body, body, body. Hai to phale ho. Boi TV nai to. Boi TV nai to jagra go. Ai boi yang match mojak to pura boi oro sai to bai. Asi to bai or jaga. Sorok gana se aswk nai bai sai gorom lai tong joto borok kwbangma ho ho. Sorogo se aswk jak ya chok chok. So sorogo. Sorogo aswk aram aram aswk nai bai tonglaio. Nogo TV kwrwi hai khe. Nogo TV de to. Nogo TV kwrwi bai aswk nai bai tongbai joto ho ho hi kwbangma. Borok joto nogo TV kwrwi mano. Je nai tongnai oro rok. स्वीप खेलते वक्त कानों के पीछे से और इस बार को स्लोअर बॉल से चलता है। Pas bai hai bom ro ro lai tolai la kho khele. उम्मीद और विश्वास, गेंद में दिखा सके, विश्वास के साथ कुछ अमेरिकन भी होते हैं, तो विश्वास रखना पड़ेगा। क्या आप सोचते हैं कि आप कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं। आप तो सोच सकते हैं, ऐसा नहीं इसके बाद चलते बने, एक के बाद एक विकेट वहाँ पर गिरे थे। इसलिए हम बता रहे हैं क्योंकि इस गेम में Joto kajak mano. Thang tongmani kabai India payani. Oro oro pura joto muktwi roi roi khlai kai thangbai na. Ha? No. Joto kawi thang tongbai na, kajak, kajak. Muktwi roi roi khe. So guys, chwng cricket nai phaimani lama o achugwi waisa bo mogo Astabal mat gana o kaisa aro omo tongo traffic point hwnkhe aro jaga display tongo hwnkhe aro phunukjak chwngno hwnkhe jotono hok hok nairigwi haphano India pailiya. India paini karon hwnba chwng pura enjoy phunukmani nirokno mane baji rok tei mane baksa baji rok twlangwi phirok thangbai nogo. Hwnkhe baksa haino phaka sarok bai haire tongthok maliya. Ani bwkha bo dukhu nangjak hai se India paini bagwi. India pai hai khe pa bwswk mwsakha ma ang pura duk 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 khe nukha ma ang mwsamani. Pura dukhu nang ha se paliya ni bagwi.